Ladies and gentlemen, make una welcome so una Senator Wehe Buhari well well. So na im car dey show you so. So make I dey show the car small small. Okay, una dey see am. So make I dey show you. See im garage. This one na Lamborghini be this. This one na Ferrari. Then this one another Ferrari there. This one, to be honest with you, I don't know which name of this car is this one, but e fine sha. So na the politician wey hate Buhari be that, wey want make Buhari comot, say Buhari no dey help poor people. Yeah? So make I tell you say before this guy come into Senate, he no get all this thing, no. So and he dey represent Kogi State, he dey represent one state, one local government for Kogi State, that the senatorial district, one senatorial district from Kogi State. So na him be this, na the money, na your money e take buy all these things. See am, you dey see am, you dey see am. Na the guy be that. Yeah, the guy no send, he just dey there. Dey enjoy money, dey abuse, dey tell everyone say Buhari no dey do anything. See am, na Bentley GT be that one. Eh? Una no even know wetin be this car. This car, if una know the prices, una go shock. See am, see am, see him cars. Na him name be that. See am, see am, see am, see oga, see G wagon. Yeah, correct man. See am, see am, see Range Rover. See am. Na see Range Rover, na top range, na top range, na him be that one. No be say na small Range Rover be that one. May I just, so if you watch in garage, yeah, watch in garage. See am, e tanda there, e dey show you. All of this in dey on his Instagram, e dey show off, e dey show everyone. Say na him be this. So all of una wey dey, all of una see am, see that car when I say I no know him name be that. Oh, I bet anybody wey know the name, make they tag me. Because I wan know the name of this car. See am, na Ferrari be that. I proudly dey post, dey show you guys. So na the guy wey hate Buhari be that. The guy wey say he hate Buhari, na him be that. Yeah? Na the guy wey dey fight Buhari, wey dey fight for you, na him be this. So make una ask this guy, yeah, nothing wey he don do for that state wey he dey represent, oh, that make he go one school, go do the painting of one primary school. He go paint am. You understand? Some of this car na $250,000 to $300,000. Na him dey be. All this car, yeah. Some of these cars na like 150 million naira. May I use naira? May I take describe am for you? Some na 100 million. Yeah, some na 90 million, some na 55 million. Na him the guy dey drive. The guy no send. So na thief, na him be. He dey shout, he dey abuse Buhari. You think say dey abuse people? This guy abuse Buhari tire. Every day na so he dey abuse, but he even make a song sef dey abuse Buhari. So make una shine una eyes. So all of them now, they don camp up for PDP. They wan come back so that this lifestyle go continue. Na God go help us. Na only God na him go help us. For 4 years wey he dey there, make una ask am wetin he do. You understand? Make una ask this guy wetin he do for him own state, wetin he do for him local government, wetin he do there. Make he show una. So God go help us. Abeg, make una shine una eye, make una no vote, make una no vote Atiku. Abeg. So all of una wey dey abuse me say because I dey live for abroad. What do you mean I dey live for abroad? I wan enjoy one day when I come Nigeria. I wan enjoy. I want Nigeria to be like here. That's why I dey talk. You understand? That's why I dey talk. God bless you.